Bismillahirrahmanirrahim. Tersebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, lima perkara racunnya membunuhkan dan lima perkara yang lain obatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Tengiring lanjutan pembacaan syair hikayat niki, Nabi sallallahu alaihi wasallam sampun bebase bahwa lime racun saq jari sedaq, jari binasean pelungguh tetiang niki, dait lime saq jari oat. Maka yang pertama dunia itu racunnya membunuhkan dan zahid itu obatnya. Saq pertame racun saq jari sedaq, jari binasean pelungguh tetiang niki adalah dunie niki. Buq jari oat adalah zuhud. Mbe saq teparan aran dunie? Selapuq lakeh pegawean-pegawean saq pelungguh tetiang gaweq leq dunie niki, buq pegawean-pegawean saq pelungguh tetiang gaweq nike, ie yaq jari peberat pelungguh tetiang leq waktu sekarat, ie yaq jari peberat leq dalem kubur, dait ie isiq tiaq menderite to akhirat leq padang mahsyar. Ie teparan aran dunie niki. Nah, buq jari oat niki adalah zuhud. Taoq tunggul zuhud nike adalah leq ati. Napi pun saq gaweq isiq awak pelungguh tetiang niki, napi pun saq pikiran isiq otak pelungguh tetiang niki, ate usahean, teajahan, teurukan. Ati niki inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq jari takdiran, saq jari ican awak niki tao begawean, saq jari takdiran, saq jari ican otak niki tao mikir. Keng sengaq taoq tokol zuhud niki adalah leq ati. Ndeq tapaq makne zuhud nike yaq lepas sekali pegawean-pegawean dunie niki. Sengaq saq teparan aran dunie nike secare kesimpulan adalah pegawean dose. Ie teparan aran dunie. Nah, ie tejaoqan segale bentuk pegawean-pegawean dose, sengaq pegawean-pegawean dose nike ie isiq tiaq ngangkut waktu sekarat, ie isiq tiaq tempuk patek leq dalem kubur, dait ie isiq tiaq kempanasan to padang mahsyar. Silaq pelungguh tetiang jalani napi saq aktivitas pelungguh tetiang saq bilang jelo nike. Andin tiaq jari P3 pengairan terus jalani nike. Andin tiaq jari kadus terus jalani kekadusan. Andin tiaq jari ketua BPD terus jalani nike. Dengan catetan ati niki tetep inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq takdiran pelungguh tetiang jabatan nike, nah, buq ie langan tiaq perapet diriq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Sengaq ibadah kadus nike adalah melalui tugas kekadusan nike. Ie jari jalan yaq perapet diriq ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq nike masih P3 pengairan nike jari ibadah adalah tolong batur. Aden saq molah para subak, para petani nike leq dalem saq bertani maraq nike. Nah, ie jari ibadah nike. Ndeq tapaq yaq tinggalan, yaq belen sekali pegawean-pegawean dunie niki. Buq napi yaq jari lamun selapuq yaq kedek tasebih, to musola, to masjid, bungkah yaq gaweq dunie. Baluq Muharram siwaq Safar, ndeq niniq jari musola Baitul Musallin niki. Lamun ndeq araq sebagian leq antare pelungguh tetiang niki saq tepun peju bertani. Syukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq titipan pelungguh tetiang kebon bangket. Syukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq titipan pelungguh tetiang kekuatan kemampuan. Nah, setelah nike tebeng tekican pelungguh tetiang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala hasil. Misal pelungguh de tiang jari petani tekican hasil siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi saq pelungguh de tiang talem leq bangket nike, sehingge araqlah pelungguh de tiang amalan, araq isiq pelungguh de tiang besedekah, araq saq pelungguh de tiang yaq tekirim ojok akhirat sendeqman pelungguh de tiang mati niki. Isiq sebab pelungguh de tiang saq tetakdirang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq tepun petu ruen kelola napi saq teamanahang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq tetitipan kebon bangket, saq tekican kesehatan, keafiatan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq ati taoq tokol saq teparan aran zuhud niki, artin ati pelungguh de tiang niki selalu inget bahwa saq ican pelungguh de tiang kebon bangket nike adalah Allah, saq ican pelungguh de tiang kekuatan, kemampuan betao begawean bangket adalah Allah. Buq kadu hasil-hasil bangket nike sebagian isiq teperapet diriq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikilah makne bahwa dunie niki adalah racun. Makne nike napi bile pelungguh de tiang idup leq dunie niki, kadu nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, gaweq pegawean-pegawean dose, nah, baruq teparan aran racun. Lamun kadu gaweq pegawean-pegawean saq solah, maka nike lah jari oat, nah, nike teparan aran zuhud. Sengaq buq temele gaweq pegawean-pegawean saq solah nike, ie pedas nyate terang leq ati pelungguh de tiang niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala saq langan dateng selapuq lakeh atau selapuq rezeki nike. Nah, nikilah jari oat adalah zuhud niki. Adin tetep pedas leq ati angen pelungguh de tiang niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala buq selalu berajah orokan ati niki berzikir sebut Allah, Allah, Allah. Napi pun saq yaq gaweq isiq awak pelungguh de tiang niki. Yaq tenembut jage, yaq tenurung jage, yaq tenambah jage. Laguq ajahan, teorokan ati niki adin mauq berzikir mane-mane. Adin araq entan inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq sebut Allah isiq ati, saq inget Allah isiq ati, nikilah makne zuhud saq tesebut leq dalem kitab Kasyful Ghaibiyah niki. Dan kedua, harta itu racun yang membunuhkan dan zakat itu obatnya. Nah, buq saq kedue, racun saq jari sedaq binaseang pelungguh de tiang niki adalah selapuq harte doe bande niki. Nah, buq jari oat nike adalah zakat. Napi bile pelungguh de tiang ndeq zakatan harte pelungguh de tiang niki, maka zakat nikelah yaq jari racun, yaq jari sedaq harte bende pelungguh de tiang saq lueq niki. Nah, buq zakat nike ie termasuk salah sopoq kewajiban pelungguh de tiang. Sengaq zakat nike ie salah sopoq rukun Islam. Laguq zakat nike ie bedoen syarat, harus sengkateng waktu dait harus sencukup kelueq. Alhamdulillah, pelungguh de sami warge masyarakat Dasan Sebeleq niki paham tedoang leq masalah saq niki. Cume saq perlu tiang yaq tegasan, inget, karena zakat niki adalah salah sopoq rukun Islam, maka ie wajib hukum pelungguh de tiang niki berniat leq waktu saq berzakat niki. Sengaq Nabi bebase, "Innamal a'malu binniyat." Buq nesah amal nike atau kewajiban pelungguh de tiang niki, napi bile pelungguh de tiang niki berniat. Dan ketiga, berkata-kata yang sia-sia itu racun yang membunuhkan, dan zikrullah obatnya. Nah, saq ketelun racun saq jari sedaq binasean celakean pelungguh de tiang niki adalah ngeraos saq sie-sie. Ngeraos saq ndeq naraq makne, ngeraos saq ndeq naraq manfaat. Niki hakikat adalah racun saq jari sedaq pelungguh tiang niki. Nah, bu jari oat adalah zikir. Inget ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala atau sebut namen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan keempat, saudara umur sekalian, itu racunnya membunuhkan dan taat itu obatnya. Nah, bu saq keempat, racun saq jari sedaq binasean pelungguh tiang niki adalah selebuq umur pelungguh tiang niki. Eleq baruq kebaleq sampe dateng ajal. Selebuq umur nike adalah hakikat racun saq jari sedaq binasean pelungguh tiang niki, bu jari oat adalah taat. Makne niki napi bila pelungguh tiang ndeq kadu umur niki gaweq pesuruq-pesuruq Allah Subhanahu wa Ta'ala, jauqan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka umur nikilah yaq jari sedaq binasean celakean pelungguh tiang niki. Dan kelima sekalian, tahun itu racunnya membunuhkan dan obatnya bulan Ramadan. Nah, bu saq kelime racun saq jari sedaq binasean pelungguh tiang niki adalah selebuq tahun niki. Adalah racun saq jari sedaq binasean pelungguh tiang niki. 12 bulan jari setahun, selebuq niki adalah ie sedaq celakean binasean pelungguh tiang niki. Nah, bu jari oat adalah sebulan eleq dalem bulan Ramadan nike. Sengaq bulan Ramadan nike toq pelungguh tiang latihan. Belatih pelungguh tiang mejan eleq subuh sampe magrib. Belatih pelungguh tiang bace Al-Qur'an. Belatih pelungguh tiang besedekah. Adeq naraq jari bekel pelungguh tiang niki yaq jalani 11 bulan seuwah bulan Ramadan niki. Nah, lamun terus kebiasaan-kebiasaan saq gaweq solah eleq dalem bulan Ramadan nike, bu terusan 11 bulan eleq luah Ramadan nike, maka nikilah saq jari oat, sehingge pelungguh tiang niki ndeq tecelake siq selebuq taun nike. Malah sebalik nike pelungguh tiang yaq tekican kebahagiaan, kesenengan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari wantah sampun niki dah tengiring untuk pembacaan sesi kalih niki. Lebih kurangnya kepada adinda berdua, sampun baca daripada sesi kalih niki, mudah-mudahan sebagai amal ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita tetap kaya dengan ingat juga pada hari ini, nggih, melalui bacaan-bacaan daripada Al-Barzanji niki, daripada hikayah niki, termasuk juga keluarga saq tinggal musibah, nggih. Nah, pemangkin niki, ya, tertutup acara niki sejengkeh, nggih. Maka kami mohon kesediaan Kakanda Ustaz Muhammad untuk memimpin zikir dan doanya nanti akan disampaikan oleh Kakanda Ustaz Haji Mendagri.